Tatolun manatu na maua se malolonga faasilinga malo silitino ma le mafaufau ia lai malolonga o lenei aso sapati faafetai le alofa o le atua ia toe sopo mai foi le tatou savalinga i le tauafiafi o lona aso paia tono manuia pea ma faasopoloa le filemu i le lana fanau faatuatua ia o le tatou tapuaʻiga afiafi le ua tapena mai ai le suga i le faafegaiga le suga i le faifeʻau fomaʻi le suga ia latulatai ma le ekalesia e fakasā ia pia o le tatou tapuaʻiga sapati e pei ona masani ai e tauia ina alualuloa le galuega le suga i le faafegaiga ma le ekalesia ia pia e faapea foʻi ona faapaiaina lau faafogafoga e ala i le tatou tapuaʻiga sapati manuia lau faafofoga la tatou tapuaʻi i le atua. Salamo e lua sifuru manifitu a lona fwai upu mua mua. O le alii o lo malama ia. Ma lo uola tanga. O ai ea se o te fefe ai. O le alii o le malosi ia o lo uola. O te matau ea ia te ai. O le tatalo mo le anganga pa ia. Se o tātou ifo ma tatalo. Le atua siri e se le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O poto mai lo nuu le nei aso, le nei tu la mātou te avatu le tapua inga i lawa fio. O le vi inga, o le whaamanu, ma le whaanetanga. A wā ua tele na ua lo alofa whaamaoni ia i mātou. Ai pangalawa lea lo mātou tua. Mātou te langona ina lava lo mātou whaatau waa. Ma le le ato atoa i lumo lo silfanga pa ia. O lea mātou te mua i te talo ai lo wanganga pa ia. Ina ia fio mai le mea nei. Ia walintia ma taito olua ina o mātou tangata. Ina ia o mātou whai ai le nei tāpua inga. I le awa ma le mi ngao e te tau ai. Ma whaasili nai pēa le vi inga o lawa fio. O lea le mātou te talo e alatu ia Yesu Keriso. Lo mātou ali i ma le whaola. Amen.
O le atatou pese I le atua I le pese se lau valu sefulu ma le iva. Se lau valu sefulu ma le iva le pese tatou te pese ai. o le faitauina o afioga paia le tatou atua o le tusi mai le whengaiga tuai o maua mai le tusi o kenese I lona mataupu e 2.5 tatou te faitau whewawai mai le whaiupu e 0.5 whangata mai le whaiupu e 2.4 kenese I lona mataupu e 2.5 tatou te faitau whewawai mai le whaiupu e 0.5 whangata mai le whaiupu e 2.4 whafonga maia nisi nei o awhionga pa ia le tātou atua. O le ngafa foi le nei o Isaako le atali o Abrahamo, na whanau e Abrahamo o Isaako.
whātunga atu i sa ako i le li mo lana wā, a wā ua pā o ia. Ua whaafonga fo i le li i a te ia, o na tō ai lea o lana wā o Rebecca. Tali mai fo i le li i a te ia, e lua nuu o lo i tonu i a te oe. E lua lava nuu, e whanau mai i a te oe. E siri o na malosi o le tasi nuu i le isi nuu. E nofu polonga fo i le ulu matua i le wii. O le ena mua i whanau mai, ua ena mumu, ua pei se ofu fulu, ua lilo ia ai o ia. Ua lātou whae ngoa ai i a te ia o e sau. Ua tutupu nei tama o e sau foi o le tangata ia ua poto i tulimanu, o le tangata a vao, au ia kopo o le tangata anga malu o ia, ua mau i le whale ie. O le tusi filifilia mai le whenga inga fōu, o mau mai lele evangelia luka i dona mtau koe wha. Tātou te whai tau whea wai mai le whai upu mua, whaangata mai le whai upu e sifulu ma le tolu. Luka i dona mtau koe wha, tātou te whai tau whea wai mai le whai upu mua, whaangata mai le whai upu e sifulu ma le tolu. O fo ia e Yesu mai o i tana, ua tumu o ia i le nganga pa ia. O na taita ina lea o ia lea nganga i le mea tuufua. O na whai mai lea o le ti apolo i a te ia. A whai o oi o le alo le atua. I nā whetalai ane ia i le nei maa ia liu a reto. Ona ave ina e lea o ia le ti apolo ma whaani i a te ia malo umo o le lanolangi ua se emo lava. O le nei, a whai e te ifo mai i a jau, e whai maa au nei mea uma. Na ave ai lea o ia i a te ia i Jerusalema, o whātu i a te ia le tumutumu o le malu. O na whai mai lea o ia i a te ia, a whai o oi o le alo o le atua, i nā oso ia oi le lo i le mea nei. Lātou te ave ia te oi o lātou lima, nei tu ia lo vai se maa. Ma le whai upu e sifulu ma le tolu. Ia whamanuia mai le atua, e ala i le tātou whaitau ma whalongolongo i nisi o nā whionga pa ia. Ma ia tū mau atu pē ia te ia, lo na lava vi inga, nei se ia o le whavavau lava. Amene. Tālofa ta maiti. Ia, o wafone nei a manoa, ia e whai eisi na tala mo i tātou,
a tonu i eise awa o ngā tāua e au ngā mo o tōu i ne nei mai tāu o le tōu ola. Na maua e se tamaa le mea tau o le cocoon, o le cocoon tamaiti, o le whaamoenga lea o le pepe, po o le butterfly ai le i whanau mai. Ua waai atu le tama, ua a mata o na mātala le cocoon, po le whaamoenga o le pepe. Ua tau mawhai le pepe, e alu ese mai le cocoon, po le whaamoenga, ma ia lele ese. Ua nofo le tama, ma mata mata. Ai tei le waai atu, ua le toe ni ngoi le pepe. E bei e fōlinga ua mau. It looks like the caterpillar is stuck. It couldn't move. Ona tupu lea o lea lofa i le tama, ma whapea se e fesosoani i le pepe. Ona ia oti ina lea o le cocoon po le whaamoenga, se ia o ina matala, ona sau lea i whafo o le pepe. Peitai, ua fiu le tama e whaatali i le taimie, talai apa au o le pepe, ma lele loa. A ua le mawhai, ua nā ona tutolo o le pepe, ua le mawhai ona tutala ona apa au, ma lele. O le mea o tupu tamaiti, e ui ai le alofa o le tama i le pepe, ai le imala malama le tama, o le mea wana whaia, o le mafuanga lea ua le lele ai le pepe, ua le maua e le pepe, le tauivinga, le struggle, e manao mia e malosi ai o na apa au, o na mawhai lea o na lele. Tamaiti, o le tātou tala le nā. O le aonga, e iai le tāua o lui tāu ma fi tā. Struggles. E iai le tāua o struggles e whea ngai ma tātou. A wā le aini lui tāu. A le aini whaafi tāuli le o langa. E le ma whai ona e maua le malosi. E te tupu ma e o lai. E le maua le malosi e te tala ai o apa au. Ma e lele ai e pei o le pepe. Struggles make us stronger if we learn from them. Pape nā tamaiti le sue ino le poto ma le atamai. A e le tauivi ma e whinau. E pei a tātou o pepe. E tutolo ua le mawhai o na tala apa au ma lele. Ia manu ia tele o tau whanau, ia tau tauivi ia tau mea onga. Whape nao na whamanui ai le atua ia te o tau. La tātou pese, in pese, who will ascend to the hill of the Lord? Pese, who will ascend to the hill of the Lord?
sema mamoja tunisho tato manao ile tua tato wiko mstalo ile tua ile tua tu nasi pa yae o elalo tama lealo mo ya marasa o oe ile tua e paia lava la fio o le tua malu marisisi ese wala fai mai lo nuku i le reika e au fou o lo sapati i lo la mamata o pie o bato fale mai i lo manu le taimani o le pasa lao lao matu ki ta kuai masiga tuai i inga e tusa o lo matu patua tuanga o oeo le tua e le whaaluaina. O le atua soipua, e soipua pēa lawa pēa, e le aiso āmatanga, e le ai fo iso ngā saala. O mātou mboe, o mālo lō i kou mawai, sa rano iai mātou rālo fio pitari, e te reku plā whai le soipua o loa tunu, ma se ola o le nei au sa e tausi ma pui mai mātou i au awa ngari nei mai awa i lapa o na mātou whako i atu le whakatai mō le nei aso kou o whao koko i le whaitauina o aso lo mātou wolo whapata i tere ta mā o na ua longo le nei ni tala i le nei au lotu ma nei nuu e ui o iai la wala o ia i se kasi o au ona koe te au i le nei nuu a mi ia lama lo walofa ma lo wha maoni mo i mātou e talitongo lo wha pia hoi si o mātou wai kunu pele o Samoa o whea lama o lo nofo mauna wai i le e wha manuia ma ia maua o wai e inga o lau fio e wha maua Whakataita mā o na lo whakasi mai i whataunu ina o le whaamoe moe tā ua. Sa tā whena i aio mātou mātua whale anganga mo le nei ainga lotu i le whaamana tuina o se lau ton se pulu tau sanga o le manu tā puai o le taimane o le wasa lao lao i le nāwa i aso o tuana i atu. O umanuia mea uma i lo wanga nei manu. Ene ngaro mātou whakatai, inai mātou mātua, o mātou tua ām, mātua o tōku whai tūma mau. O i lātou sa tau la mua, sa la ina matimu ia, ngā pātia i le amata, hausia ina, o le taimane o le wasa lau lau. E lemu whai o le whaararuina i lātou, i o mātou loto, mau mātou mātou whau. Mātou te whakatai tai o Samoa, maro lātou whanauina, ai mai se tiute, ma whe au o atofi ai, tai o Samoa, ia tai Samoa i le aropa, ma le whamaoni, a wā Samoa rawa ia, e whakalai lau fio. Whakatai teneta mā, mō whanau e whai mai mō mātou. O whai mō mātou toki mai la o fio a o iai i neina rorangi e tumu i whaingatā. O le manuia leo mātou ainga o mātou nuhu ma lau i ka le sira. Whakatai mōlo ta mawa ainga sa saa mai i ala ese. Ua mawhai na mātou whaonga aina a wālo mātou wola i tino. Wa no ai e le me fai tau lia ia sanga vi ia i pea o e le au noa ai o matou whaapatai sili o le whaalatanga na e saunia leana e liutino tangata ai e ala i lo wala pele o Yesu Keriso le ao le ekalesia na e awina mai na ia malium whaasata roina awa
ne tongi o laina o mātou ngasala. Ia tu maua tu pēle vi inga, le wha manu ma le wha netanga I lawa fio le wha wawau. Pangala valea le ali ia le tua, mātou te langona lava no mātou whatau waa. Ono I mātou, oni au nai tumu I whale tonu. Wana ona mātou tau o lo suafa, ai ua tau ma mau pēa mātou ma lawa fio. O le te mai alofa, ma le alofa muti vale. E le tau tō laulawina na mātou wangasala. Awa e ta sila fia lava I o mātou tangata lilo. E ta sila fia o whātu ese atuai lau whanau I le nei tai au. I e alofa se mataua o le toto pa ia o Iesu Keriso, se isausauina ai o mātou tangata, ina ia mama ngalo ai a mātou mga sala. Lo mātou tamai o I le langi, o lawa fio na whitalai, o mea mātou te mana na o ai, ia ole atu, I le tatalo I lo walopele o Iesu Keriso. Aole I tō laulawina o mātou manao, ua e sila fia mea uma. Pa mole, pa manuia le tāpua I ngā lo nuu I le nei tai au. Pa manuia o mātou mātua whalea nganga, pa manuia le nei au rotu I ona I tū tino ese. Pa manuia I tamāma tina mātutua o le nei au rotu ma le nei nuu. Pa manuia na ia mātou whanau o lo whea ngai ma o onga ma ngā duenga. Ia lātou maua le poto ma le atamai, ma ia ola I le whaaloalo, o si tai I mātua, ai sili ai le ola mātatau I lawa fio, o le amatanga le o le poto. E le whaangaloina, le toto salalau o le nei au lotu, ma le nei nuu. Ia tu nuu e mamao, ma tawhai fia o Samoa, ia I lo manuia, ma lo file mu. Pa manuia I tai o Samoa, la na fionga I la mamanu o le malo Samoa ma le masiofo. Le suia le fono a sui tō fia ma le masiofo. Pa manuia le tāwhatolu wha whetau ngai o pōlenga o le neia tunu. Pa pēr le au whai bisinesi, kampani, mwhalapo potonga ese. E lima ma vai iai le atia ina o Samoa. Ai maise o lātou tiute, ma lo lato wala awina I so se whaiva o e te tofi I ai. Ia pule ma le tonu, pule ma le alofa, e vi I ai la ua fio. Pa manuia le ao le ekalesia a whakasai Samoa ma tunu e mamau ma ona I tu tino. Ai maise le sauni ngā solo mai o le usu ngā fono mo le fono tele I le nā masina o mua. Pa manuia I ekalesia kerisiano I talitonu I lawa fio. Pa manuia le ofisa tututonu o le ekalesia wale tautuaina o le fontele. Pa manuia le nofo amtanga luenga mapulenga. Taitasi le ekalesia o au I Samoa matunu e mamau. Pa manuia le pulenga ma le au whainga luenga ale EFKS TV. Pa manuia le taitaifono ma le komiti o ekalesia so whatasi. Pa manuia le ali pule, le sui pule, whaia onga ma le polisi whawhaife au I mālua. Ma o lātou whaletua. Au a inga manai whanau. Ia mumu pēr le sulu o le mana malama o la o fio I le laumua o le malua papa le tō ainga o le ekalesia o au o le whakasa. Mana tua I la mātou talo le lalolangi bebesi. Whapea whaamai wa Afiafi Samoa ma le lalolangi. Ia vawe o nao o iailo mana malama ma ia o mātou maua uma lo file mu. Whapea fo inai whanau le lalolangi. I le fia ai ma le fia inu, ua le aini mātua,
le aini fale no nofo ai ua le avea ia onga faapea i latou uma ue o fia maua le fesoasoani o fea lava le atua alofae ia e alofa atu apa ia i ou aoaga lelei aao le ola ma ia latou maua lou file mu le alu o lautala lelei ia Samoa matunu mamao i lenei aso ia tofasi le taua faaleagaga ia manu ai le fili mana au ae maua niagaga se tele mo oe ma lou malo o se taimi matou faalogologo po o le a soufinagalo mo i matou fetalai maia laufio e ala i lau auauna o se upu e tō matau ai lo matou ola faaleagaga ia tupu masalalau lou malo ia Samoa ma le lalolagi e o'o i le faamavau o a matou talosaga ia lo matou tua ia faia pea lou finagalo ae aua lava lo matou faatau anau e ala lava le ia Iesu le alii ma le faaola e toʻatasi amene. Nā tātou pese, i le pese tolu se lau luas ful malwha. Tolu se lau luas ful malwha, pese tātou pese.
le tua lo fai, lau tio lava e fai e fo e sili, ala lava e lo valtele e Iesu Cristo. Lofo inu mai no so tua wa sa mio fa tana. Fa mano ino a sala sala. O mato tu e awina ne tutte. Ma dopo tu fui nato in la più e fai mamma. Ma tu stavo le tua. E lofo na e talia mai. Ia na e fa mai na social. O ale ati na ino o sono dei no. Saka o ina pia na tolo e tua. Ini o mato fuari fai sea de sili o lava. Na mato staulea. Na lava e suafo e Iesu Cristo no mato lima tau. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga paia. O le amaua le matua o le launga mai le tusi sa tātou whaitauina mai le whengainga tuai. Ke nese i lona mata upu e lua sifulu ma le lima. Au o fia whaongaina le whai upu e lua sifulu ma le lua. O te whaitauina. Ua wheu ua i fo i tama i te tonu ia te ia. O na whapea lea o ia. A fai e whapea, se a le mea o whapea ai. O le manatu au tū o le launga, tu sai ma le whasinonga le tu sifai aso. Whanau mai ma le tau i vinga o le ai ai. Whanau mai ma le tau i vinga o le ai ai. Birth and the struggle to be. O le tusio ke nese, o le tusi o tauivinga. O tauivinga na a mata mai lava i le amatanga. I le vāo malo si anga tele. E pei o le vāo le malamalama ma le ponsa. O le vāo le lei ma le leanga. Ma le vāo le atua ma le alii o le larolangi. O ia tauivinga. O loo atangia i le fofuanga na whaia i le atua. Ai whapea foi i le soi fua ma le ola o le tangata. Mai lava i ulua i tangata o a tamu ma eva. Se i o mai i lea u ngā tukulanga ma lea u ngā tukulanga. I le tala sa tātou whaitauina. O loo atangia i foi i tauivinga ia. Le tauivinga i le vāo le auso, o le māsanga, o e sau mai a koko. E leo se teimi mua lea, ua iai se tauivinga i le vāo auso, i le tusi o kenese. Leo lua i auso o kaino ma a pelu, sa iai foi se tauivinga. Tauivinga po o ai e sili, o ai e maua manuia, o ai e mūla na taulanga. Au lea foi, ua atangia ia e sau ma ia koko. Ale mea winga ese i le tauivinga le nei. E amata mai tu tonu o le to ala whanau o le tina. E amata ai le i whana nau mai o nei tama. Whai mai upu o le tātou matua. Ua langona e Rebeka ua wheu ua i tama i to tonu o lona manawa. O le wheu wai, o le whepai ai. E whōlinga mai o loo iwi, o loo tau iwi. O le tau iwinga lea, ua amata mai i to tonu o le manawa o Rebeka. Tau iwinga po o ai e mua o na whanau mai. Awa o le mua na te maua le whaamanuianga o le ulu matua. E tau nuu fo i a te ia, le poloa inga le atua na whai a apera amu. Na mua whanau e sau, ona so o lea ma ia koko.
E whanau mai a kopo, o loo ia uina le muri vae o Esau. E whana nau mai nei tama, o loo iwi lava. O le uina o le muri vae o Esau i a kopo, o le whailonga, o le ana ia sosofa le tūlanga uru matua, alona uso. Manino lava i le tala, le tau i vinga ua whainei, e ui e masanga, ai le masanga fōringa, ma winga o tama. O e sau o le tangata malos, e fia e tuli manu i le vau, o ia popo e anga malu, e fia e nofo i le fale. Ao le nei tau i vinga, o lo loto lo toi ai foi, ma le tau i vinga mātua. Fai mai e sili le alofa o Rebeka ia Iakopo. Ai sili le alofa o Isaako ia Esau. Tau i vinga o le faitama whapito, ma le faitama whavalea. Tātou i loa umalava, lei unga o le nei tala. Na mālo le tau wivi a le wi. Na ia whaoa le tofi o le ulumatua. Na whaamanuia i ai le atua. Ma tau nuu i ate ia le polo a inga le atua i a apera amu. A o Esau, i lona whaatala le ma lona whaatamala. Na ia whaatau ai o na tofi. Mana le mau ai whaamanuianga o le ulumatua. Tau nuu ai upua le atua na whai a Rebeka. E lua nuu o lo i tutonu i ate oe. E lua lava nuu e whanau mai a te oe. E sili o na malosi o le tasi nuu i le isi nuu. E nofu polonga foi le ulu matua i le wii. Iakopo na tupunga mai ai le nuu o Israelu. Le nuu na whai ma nuu o le atua. O Esau na tupunga mai ai e toma. Le nuu na whai ma filio Israelu. Tau i vinga. Tau i vinga na a mata mai le manawa se tulou. Ai whaawau i le ola nei. Whaawau i la whanau. Whaawau i nuu na tupunga mai ia i la ua. E winga ese le tala le nei. Awa e ui le nei tau i vinga. E ui le anga sala. Ma le a mio le tonu na whai ai. Ai na tau nuu lava. Na tau nuu lava le fina ngalo le atua. Na tau nuu lava ia Iakopo. Le polo inga le atua na osi fia ngai ngai ma apera ama. Po o le a lava whainga pio le tangata. Po o le a lava lo na le ato o toa. Ai le vao ia ai. Le fina ngalo le atua. Po o le a thoi. Le ola whaia ino le tangata i ana tau i vinga. Ai manu malo lava le fina ngalo le atua. Le suia e le atua le ingoa Iakopo. O le uina le murivae o lona uso. I lona ingoa o Israelu. O le tau wivi ma le atua. E suia le tangata e le atua le tangata leanga i le lelei. E whaonga ina foi e le atua, le tangata anga sala, ma le ato atoa, e tau wala mai ai lona fina ngalo. O le tusi o ke nese, e li lifa i tutonu o le loto i fale o ainga, i tau i vinga i le vā uso, vā o mātua ma whanau. Lo o whailo ai, e ui lava i na vā vāna lata sootanga, i toto, iwi ma ano, ai le asa ma tau i vinga. Tau i vinga ma le ti apolo, ma le alii o le laralanga. E o lava ia Iesu Keriso. Lo tātou alii whaola, le alo le atua, sa whea ngai, ma le loloto tau i vinga. Tau i vinga na whanau mai lava mai ia. Tau i vinga na valo ia e perfecta. Tau i vinga ma tangata le taritonu. Tangata lātou te ena o ia. Te ena lana whe au ma lana whaau le tanga. Tau i vinga
ma le ali'i o le lalolagi. E pei ona tātou faitau i ai mai le moli mau a luka. Le tau mawhainga le tia apolo e whaato i lalo i a te ia. Pei tai, na manu malo lo tātou o li i whaola. Lo tātou nu ue i le nei tai ao. Le pa ia o Samoa o lo whaafonga mai i le nei ala ata. O leo langa o lo tātou wola ai. O tō soifu ai. O leo langa lava o tauiringa. O le mea o mauti noa. E le i whaia e le atua le ola. Ina ia nofo fifi le muai le tangata. E le i whaia ina ia le ai ni tauiringa. O le ola tauivi. Ma le ola fi nau. O le natura lea o le tangata. A wā a le tauivi. A le fi nau. E le ausia manuia. A le tauivi. E le whaia ina le fili. E le to i lalo le pongsa. E le sulu le malama o le atua. Tasi lava lea vai-vainga o le tangata. E le fia tauivi. E su e le awala whaingo fie. E ala i whainga pio ma le lea mi o tolu. Tātou tauivi manuia. Tātou tauivi e whai le finangalo le atua. Ai ei lava taimi. Tātou te se ai. Tātou te pāu wai i vai-vainga ma tuina naunga whale tangata. A le whiau lea o le tala i a popo ma e sau. E ui aina pa u le tangata. E li ua lava. Ma toe whao ngā ina e le atua. E le pō ma la e. I le tele o tau i vinga o lo whea ngai. Masi o tātou watunuu i le nei vai tau. Le whaingo fie le tamau a inga. Si le tau o le soifuanga. O wha mai. O le sawa o suinga mai fafo. Whala au wha saina. E le i ai mua i te tonu o si o tātou atunu. Tau i vinga ia. O le o langa o tātou i ai. Tau i vinga ma le ti apolo. Ma le alii o le lalolangi e tau mawhai e le peti le ola. Le ola o le tangata. Tau i vinga o tau wau ina malepe ai. Le mao poponga o a inga. O nuu mai ka le sia. O le wha malosi o le tala le lei. I o tātou tau withi pea. Ina ia manu malo le finangalo le atua. Ina ia tineia le pomisa. Ai whasu sulu lona malama. Tau i vinga lea. Na whea ngai mana i o tātou tua a. O e o tofa mai tia sa. Nā lai o na lātou talia le tala le lei. Whai ai mo tātou tofi. Whai ma tātou taulangos. Ina ia manuia Samoa. Maona au ngā tupulanga. O Yesu ke riso. O le tainga lea o le soifua tawivi. Na i ulava i le manu malo. Na ia tui mamomo i le ulu o le ngata. Ma to i lalo ai le oti ma le angasala. O le manu malo fo i lea. Tātou te manu malo ai. Mai tau i vinga o lo whea ngai. Mai tātou i le o langa nei. Ia tū mau atu pēr i a te ia. Lona lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. Nā tātou pese o le taimane o le vasa lao.
o le tatalo whamanuia. A le manuia ma le file mua la o fio le atua le tama. Le alofa sisili ese o Yesu Kiriso lo mātua li ma le whaola. I le ma le mafutanga fai pea ma la o fio anganga pa iai. Ia tu mau mai lei o mātua lunga. O lunga o Samoa nei, ma lunga o le lalolangi atoa. Nei se i o le whaavavau lava. Manatu o leo walau saa faiva fa'aleagaga o le tautai matapalapala le talelei ia e ala i le tatou tapuaʻiga o lenei afiafi manatu foʻi o le alava ua tapena fa'afafinatouaga o le tapenaga o lenei afiafi e fa'aleo ai le agaga fa'afetaitele i le tatou tofi i le susuga i le fa'afegaiga o le faifeʻau fomaʻi le susuga iā latu latai ma le e fakasā ia pia mo le tapenaga matagofia o le tatou tapuaʻiga o lenei foʻi asosā ia sanga utu pupu pea e le atua le utu fa'aleagaga lausuga i le fa'afegaiga le gata foʻi lea fa'aloloa pea le malosi fa'afouina o le tino mea ua lava le valauina i le feʻaua le atua le gata foʻi lea o le faletua ma le aiga maua pea le soifua lau lelei ia ua lava le tautuaina o le talalelei fa'afetai foʻi le aua o tetele o le tatou ekalesia e fakasā ia pia mai lava i ona ulu se ia o i ona iʻu ia mo le tapenaga matagofia o lenei afiafi fa'afetai le ʻaufai pese ma le aua safo ia ma le fa'atinoga o viiga o le atua le taulualua i le tatou tapuaʻiga fa'afetai tele mo le galuega matagofie ia ae o le aso ai fa'asologa o le tatou polokalame o lenei foʻi afiafi o le aso paia o le alii toe fa'asalalauina o le tatou polokalame inā viviia e pe ona tapena iai le susuga ia kereveta tiumalu ia ona sosoʻo ai lea ma le tatou polokalame o le youth debate luaʻōlualua fa'afinauaʻiga tupulaga talavou luaʻōlualua ia fa'apopoga foʻi lenei asosā ia amaeʻa i ona sisila foʻi le mamai moa i se atatifaga auaunaga lava lau e fakasā tv o le televisia lou aiga ia ua foʻi lenei po i fa'asausauga ia tauia ina manuia fa'asausauga se o tatou tunuu a malolo foʻi ia au mai le agaga o le atua tatou malolo tatou ale fa'i fo'i le aso fou taeao ia o tumau pea lona lofa tunoa i se o tatou soifua ma le ola manuia tele lau fa'asausauga Samoa